Aquí tienes 3 datos curiosos sobre los gatos. 1. Aunque los gatos ronronean cuando están contentos, también lo hacen cuando están asustados o heridos. El ronroneo tiene una frecuencia de vibración que puede ayudar a su cuerpo a sanar, especialmente en huesos y tejidos. 2. Los gatos son increíblemente ágiles y pueden saltar hasta 6 veces la longitud de su cuerpo. Esto se debe a sus poderosos músculos en las patas traseras y su increíble coordinación. 3. Los gatos no suelen maullar para comunicarse entre ellos, sino que lo hacen principalmente para interactuar con los humanos. Desarrollan una voz única con cada persona, adaptando sus maullidos para llamar la atención de sus dueños. ¿Y tú, cuántos gatos tienes en casa?